che c'ho da fare? assaggia questo assaggia poi ma che è questo schifo? assaggia senti è la pasticca della lavatrice resta resta buono resta buono resta buono tu sei un testa di cazzo modello stronzo tu sei un testa di cazzo un testa di cazzo? modello stronzo ma perchè? perchè sì c'è un modello stronzo te la faccio non c'è da questa visita a me è buonissima luce oh ahah dormire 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 Sono in corso, Rino! Non fa rumore al transo e tu canta da malta! Stop! Transo, troce! Tu sei finta, che c***o! E' il camino ta non vedo la cossa, Tocero! Capitano, poi agli altri? Guardati qui! Nonno! Vieni in giù che sanno a fare la crinosauri! Poi, è che lo sanno con il crinosauri! Ma di me salva, morrezola! Ma non è buono, ma di me salva, ma di te buono! Viene giù! Ma di me salva! Ma questo non può alimentare qui! O se sta fare salva! Non, non è buono! Si vuole! Non fare fare salva! Ehi, oh! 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 nevi, oh! Drone Du都是 стороны all the guys. Drone Du都是 стороны, Nell thing you got here... Right there are州 sean SCOTTLίνes! CHN, CHN mi fait for shooting! CHN, CHN, CHN! CHN! CHN, CHN! CHN, CHN miワ in diretta la io stella! CHN, CHN! CHN, CHN!! è da tempo che non sento più la tua voce al mattino che grida ma è ultimo ma che è ultimo tu sei con me mancano tutti quei tuoi particolari guarda come ride però il coccodrillo ride gli è piaciuta questo del coccodrillo ora pare che io dico tu aspettami di qui aspettami di qui ma smorza ma smorza questo frullo arrivo subito non cazzo è giusto questo strozzo ma chi sei chi sei ferma te ferma te stai inizio è rubato è rompito è rompito ferma te ferma te ferma te testa da cazzo se tu vuoi non mi dici niente dio ma dai vieni voi vuoi vieni vuoi a piedi vuoi vieni a piedi che sta da cazzo che mi fai fuciti mi scendi voglio scendi voglio voglio scendi ma che dio stai in basile così che dio ragazzi ora sto riscendendo giù dai nonni con il tatuaggio vediamo che reazione avrà dai dai io so io vieni per l'amore la madonna va via va via perché che cazzo fai che cazzo fai le lo dico io vieni scatta da casa scatta da casa ma perché va via da casa ma il tatuaggio ho fatto va via fuori da casa dai guarda quanto è bello vieni ma no fa il tonno va via da casa ma perché ho fatto il tatuaggio quattro giorni a me vieni a me qui c'è stato questi disegni dai dai vieni a me vieni a me vieni a me vieni a me guarda quanto è bello vieni a me oh no levelo toccalo toccalo leva leva tira fuori tira tira aspetti guarda quanto è che scemo che scemo oh no al volo vai chiappelo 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 vai chiappelo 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 testa di cazzo testa di cazzo testa di cazzo io ti ho fatto il tuo cazzo ah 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 di cazzo Non è mai male, non sono sempre! Non non è male, ma non è male!